Une recette qui est très simple et qui est très efficace pour tout le monde qui est grippé ou même qui vit à l'étranger. Spécialement, recette ça c'est pour vous parce que depuis que moment Freddy, un pile monde souvent grippé. Bonjour, bonsoir mes amours, c'est toujours plaisir pour moi pour me capable ça de chaque grain de monde en particulier qui toujours abonné, qui toujours commenté, qui toujours like vidéo. Moi, un grand merci. Je dirais, moi, venir avec une recette pour nous qui c'est oranges, gingembre et puis l'ail. C'est une recette qui est très facile pour capable faire ou même qui grippé. Restez branchés mes amours pour nous capable voir comment recette ça pour dérouler. C'est très simple. Qui soit bien besoin en tout premier lieu, ou a bien besoin d'une orange. Si ou pas gen orange, ou capable utiliser citron jaune, gros citron jaune. Après ça, ou a laver ingrédients bien propres, ou a besoin d'orange, ou a besoin et gingembre, ou a besoin de grain l'ail. Ça seulement mes amours pour nous faire recette là. Donc, on est depuis nous servi avec un bagay, nous devons supposer laver. Même si était dans la maquette, ou jouer dans sachet, ou devons laver, mes amours. Qui ça moi fait me laver tout ingrédient, après ça me prend orange moi couper même couper un petit chapeau, moi tirer un petit cal dans orange là comme si tête là me couper li, même couper la orange juste pour capable utiliser pour me couvrir ça me le faire. Qui ça moi fait me couper orange moi tirer kéa, c'est-à-dire me font petit tout là-dedans et puis moi caler gingembre moi couper dans petit cal pas petit cal, vous comprenez? Couper li, les que ou fin fait ça, qu'on y a ou prend même gingembre ça ou te coupé ou mettez dans petit tout orange que ou te coupé mettez tout ensemble dans petit tout et puis après ça ou prend grain l'ail, quitte l'ail violette, quitte l'autre l'ail là ou laver li, j'aime te dire et puis tout ou couper ou racher le même genre que ou aime saute racher gingembre là ou mettez li dans petit tout ou te fait en dans orange ou bien en dans citron jaune nan, gros citron jaune nan, si toutefois pas ta gen orange. Là fin fait tout ça ou mettez ni gingembre là ni grain là ou racher ou mettez ensemble là qui sont fait ou battre pour rentrer en dans orange parce que il pral rester capable faire un jour ou bien un jour. Mettez un jour pour tout bagay so me mettre dans orange nan pour capable bien concentrer en dedans. Après ça, le demain ou bien le même jour, vous comprenez, le même jour, depuis ils font bon temps, ou chercher un pèse ou priger. Le barité baguette dans orange, non priger, non pèse. Si vous pas pèse tout capable priger la mais comme ça non pas soi. On agit ça, c'est lui-même ou pour l'utiliser pour boire pendant 2 fois par jour. Ou qu'à faire recette ça 2 fois par semaine parce qu'il est vraiment efficace. Ou pas mettre de l'eau, mais jus orange là avec ingrédients te mettez en dedans là. Ou pas utiliser sucre, c'est sirop miel. Sirop miel là gagne pile efficacité là-dedans mes amours. Tant qu'à utiliser sirop miel que sucre li pi bon. Malgré son ingrédient qui sucré en pile, oui, mais on connaît l'on utiliser pour pas mettre en pile parce que nous connaît nous pas doit manger en pile, nous pas doit manger en pile sucre. C'est une recette qui est très simple, mes amours. Ou boire pendant la journée, hein, ou que doit faire une recette ça pendant 2 fois par semaine, ou après grippe la prale. Elle est vraiment efficace parce que moi, essayer qui fait moins potel pour nous. C'est 3 petits ingrédients qu'on a besoin. C'est gingembre, c'est orange, c'est et l'ail. Ça seulement, mes amours. Ou même qui gen ti moun nan ka yo qui grippe, ou ka balon qui est chaque 2 heures de temps, bien 3 heures de temps. Il est vraiment efficace pour quel que soit type de l'âge moun nan gagné. C'est très simple mes amis, nous capable essayer li et nous capable quitter un commentaire pour moi, pas oublier abonner, commenter et puis like en vidéo à partager avec nos amis ou une famille. Surtout si vous connaissez li remet grippe, gen moun qui en bien seulement li grippe. J'aime dire nous moi essayer li vraiment efficace pour ça moi pour nous. Merci d'être que pour partager pour like vidéo ça. Ciao.